Tak, proszę Państwa. Nie wszystkie dzieci miały w sobie tyle siły psychicznej, żeby przezwyciężyć te bariery. Negatywny stosunek społeczeństwa dominującego do naszego drugiego języka skutkuje również tym, że rodzice uczyli dzieci w domu od razu tylko po polsku, nie po śląsku. Chodzi o to, żeby im oszczędzić cierpień i poniżeń ze strony grupy dominującej na naszym terytorium. W ten sposób część naszej społeczności uległa polonizacji i nasza grupa straciła bardzo wielu swoich członków. Język słowiańsko-śląski był stale poniżany, choćby przez tworzenie filmów komediowych ośmieszających nasz język i w ogóle nas. Jakieś tam werciki i tak dalej, ja tego nie oglądałam, ale wiem, że było coś takiego okropne. Z kolejną dyskryminacją spotykali się Ślązacy w zakładach pracy, ale to już każdy chyba wie, jak było, więc ja już pominę sobie te rzeczy, bo to wszyscy wiemy, nie? Proszę Państwa, i ogromnie dotkliwą represją był obowiązek milczenia o doznanych krzywdach. To było coś okropnego, nie wolno było mówić. Euripides to też zauważył i też to napisał. Nie wolno było tym Trojankom mówić o swojej krzywdzie. Taki jest świat. No, nas to też dotknęło. Tak, proszę Państwa. No, obecnie najczęściej kwituje się naszą narrację, bo wreszcie opowiadamy o sobie, o swoich przeżyciach. W ten sposób, no my wiemy, ale nie lubimy tego słuchać. To ja często oczywiście słyszę. No i teraz tak, wraz z tak zwanym odniemczaniem rozpoczęły się działania polonizacyjne. Proszę Państwa, polonizowano wszystko, co się tylko dało. Pozbawiano nas naszej historii. Pozbawiono nas. Dano nam inną, przeważnie zafałszowaną. To jest bardzo szeroki problem i nie sposób go tutaj rozwinąć, bo to jest ogromnie wielki problem. I nadal stoimy przed koniecznością